Mira, estas las bombas que se están vendiendo son unas bombas nuevas. Eso nomás se utilizó fue para el reguío de los colegios. Ahora cuando la pandemia hay 35 bombas de esas se están vendiendo toditas. Ya se las voy a prender, mira si no tengo que la prenda. Para que esta la voy a probar, mira nuevecitica, véala, bomba de mírela. Vamos a darle la vuelta, véngase de este lado, denle la vuelta ahí para que la vean del lado del otro lado, para que la vean cómo está de buena, nuevecitica. Mire, ya, Nueva York. Pues funciona a la perfección. Espera un momentico, véngase de este lado para que se vea mejor, para que préndame la acá de este lado, para que se vea mucho mejor la prendida y la probada. Mire, vea, solo granazo. Póngasela en el hombro para que la pruebe fumigando. Perro. Se puede poner varias formas de, ahí tiene la bombita para que no